Teugal di Aceh, preh tameudoa bèk trok keunoe Sabang. Ramé aju-aju sabab awaknyan. Pakon hana teguran sapeue? Alasan até droe ka payah peulheueh. Aneuk miet di bawah umur. Watèe itak gob icék-cék maté, hana peugah droe di bawah umur. Watèe ka meuilanya bansa gob, ka ro darah gob, dum ureueng peugöt pembelaan. Ada apa dengan negeri Aceh sekarang? Bèk taheun ateueh lôn. Kon kupeugah keu droeneuh, kon kupeugah keu lôn, kupeugah keu droeneuh. Phon jak bri-bri lôn. Ci seumikélah, ya Allah, bèk lé neubri pemimpin nyang zalim, ya Allah, nyang hana yo keu nuraka, neupeutalo jih, ya Allah. Meunyo andai kata geupeumeunang lé Allah Taala bagi, tapi geutanyoe tayakini Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi, tanyoe ahlul ikhtiyari. Ahlul ikhtiyari tanyoe geuyue jak meumiléh. Neupiléh teungku barangkasoe jeuet. Nyoe ka toe that ngon pemilu nyang kon singoh. Bèk gara-gara beda pilihan, kon lheueh buet geutanyoe timbul permusuhan. Bèk gara-gara beda dukungan, kon lheueh buet lé geutanyoe saling tidak memaafkan. Bèk syahram dua. Sabab lam donya nyoe dumpeue salah. Beda pilihan dawa, sama pilihan nyan kon sekedar dawa, kadang cit ru darah. Ya kan? Sama pilihan hana aman. Beda pilihan ka dawa. Sama pilihan leubeh masalah kadang. Tanyoe lakoe ipiléh lé dua droe ureueng inong. Ureueng inong sama pilihan mandua awaknyan tanyoe lakoe. Nyai meugui ngui rumoh. Rupa jih lam donya, sama pilihan karu, beda pilihan juga dawa. Tapi donya nyoe pura-pura, adak ban barangkabat, tanyoe akan biet-biet keu singoh. Ad-dunya mazra'atul akhirah, tujuan taduek lam donya ngat göt singoh, wéh kehidupan uroe kiamat. Di Nabi neupeugah, meunyoe donya untuk donya nyan hana göt, tapi donya nyang na seulamat akhirat nyan göt. Tamita donya ngat na akhirat. Tabeudôh geutanyoe uroe nyoe, ya Allah, lôn ulang sigoe treuk, ya Allah. Pemimpin-pemimpin nyang keuneuk peukong syariat dengan aturan negara, ubé mampu, ya Allah, neubantu neupeumeunang, ya Allah. Meunyoe jih reuncana ineuk peugadôh huköm Droen, ya Allah, daripada gadôh agama neupeugadôh gobnyan, ya Allah. Peugadôh ureueng jih gadôh akai jih. Nyang ka na damé. Ha, bèk tameunoe meuninggai gob nyang na göt. Hana geuteurimong lé Allah. Meunang pemimpin buet geutanyoe, meunyoe geutanyoe hana teupiléh, hana pemimpin. Nang keujeuet, meunyoe malam nyoe geutanyoe berbicara tentang Isra dan Mi'raj. Bèk bosan-bosan cara meutuah. Dasar terjadi Isra Mi'raj nyoe ka abéh. Jeuem dari teungoh 12. Jadi, meunyo na pertanyaan, namanya keunoe, meunyo hana, tapi yuk, nyang göt bèk na lé pertanyaan. Leumoh that lah. Ha? Jadi, dasar terjadi Isra dan Mi'raj, nyoe neudeungoe beugöt, mak, meunyo peureulèe nyang geupeugah lé gurèe laén. Nyang lôn peugah nyan makna tujuan Isra dan Mi'raj, pakon Allah geupeulahé Nabi Muhammad, geuangkat Nabi Muhammad trok keudeh u Palestin, geumé keudeh u Sidratul Muntaha, dan bahkan trok bak tingkat Allah neuba pada mustawa. Artinya tempat nyang hana lé geuntu. Sigohlom Nabi geuteubiet keudeh u Palestin. Nyoe na ingat sejarah beliau. "Wa minhum man qasasna alaikum" dalam Al-Quran. Kon mandum nabi na geucerita dalam Al-Quran lé Allah, tapi sebahagian na geuceritakan, termasuk yang geucerita adalah Nabi Muhammad. Dan geutanyoe tateupeue na cerita nabi dalam Al-Quran karena geubaca lé Nabi Muhammad. Meunoe. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad lheueh meuninggai Siti Khadijah, lheueh meuninggai Abu Thalib, paman neuh hana lé aman, nyan sejarah. Trok bak tingkat diilanya lé ureueng kafé, lé kaum musyrikin. Watèe Nabi geuseumayang, iplè ék unta, iplè abèe, sampai Nabi gadôh muka neuklik Fatimah ubé raya geumohon bak Allah, "Ya Allah, pakon meunoe neupeugöt ayah lôn?" Nabi neujaweueb, "Wahai Fatimah, bèk susah gata neuh. Lôn pasti akan geujaga lé Allah. Bèk gundah aneuk meutuah." Man pakon han geujaga lé Allah Taala sidroe nabi? Itu ikhtiari. Nabi bak neupeubuet keubaikan, na cobaan geubri lé Allah, apalagi geutanyoe. Bèk keunak lé ureueng sigoe dua, geutanyoe ka pinah gampông. Nyan ka ureueng bencong. Ha, beuagam tanyoe, ya agam-agam geupeulahé lé ma teuh beuagam. Agam geutanyoe watèe tapeudong syariat Allah ubé muphom. Bèk tagadôh tameupeusalah-peusalah. Beurangkasoe uroe nyoe sama, tamusyawarah beugöt. Ilôn meunyoe pakat sambông haba malam nyoe, insya Allah Taala meunyoe na panyang umu tajadwal balek. Meunyoe cocok lagée program tapeugah bunoe keu masalah Pulo Rubiah, insya Allah dang-dang lahé keuputusan nyang jroh. Tapeurapat ngon ilée bacut-bacut. Tanyoe masyarakat beutatem jak jok, beutatem jok breueh ubé mampu, tatem jok péng ubé mampu. Keu tapeuseulamat aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien, bék meutamah peunjahat dalam donya. Meunyoe teukeudi aneuk nyan hana soe jaga, watée raya singoh iték rumoh tanyoe ngon hana ipoh geutanyoe, ipoh aneuk teuh. Mereka tidak salah, tetapi orang tua merekalah yang telah menitipkan kita, menitipkan mereka pada kita, kitalah yang bermasalah. Jak peubeuet aneuk droe toh, jak peusikula aneuk droe toh, aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien deuk-deuk droe. Meunyoe seulamat droeneuh, neukoh punyok lôn. Neubanding-banding ilée. Ngat na jawaban, para pemuda harus kompak. Bék tapeugah hana péng, meuribée sapo tapeusapat péng, aléh pih ureuëng iboh nyoe dum péng. Ék neuplôh-plôh taloe abot dah. Teuka raga péng teuseupôt. Kriet Abu Dok putôh ulée keuji. Tantang ata Allah Taala nyan. Ata Allah Taala nyan han geulakée lé pulang bak geutanyoe. Nyan teugantung bak droen lah. Mana bian na paksa keu ureuëng meuseudeukah, ureuëng kriet payah paksa, awak ikhlaih nyang na payah paksa. Meunyoe ureuëng kriet ikhlaih meuduek 2.000, meunyoe leubeh bak 5.000, nyan geutanda awak hu jelek. Nyan akai ka iduek. Ka, tamusyawarah balek. Meunyoe pakat taduek sibuleuen sigoe tapeujak, nyang peunteng bék lé, bék neupeuhék lôn. Bék ilôn lheueh kujak dari Jeunieb ideh kuak lingkeue laôt nyoe lakét sakét-sakét lagée meunoe. Karena memang nyoe ka han ilôn theun lé, badan ka han theun, mungkin beda cuaca, beda suasana. Karena beda keadaan. Jra lôn that-that, rencana lôn jak malam baroe lôn keuneuk jak éh. Tiba-tiba geuteupeue lé ureuëng jih, bék geupeugah lôn kubeda-beda ureuëng, bék geupeugah lôn, lôn piléh-piléh syahra saban. Malam baroe meutamah acara dua boh, lheueh meugrib saboh, lheueh isya saboh. Dudoe neutambok neutelepon lé gurée lom bak masjid Babu Salam. "Abiya, meunyoe ék sehat, tameusuboh inoe Babu Salam deungon beungoh." Gét lôn peugah. Nyan keuh inan mungkin bak mupaksa that, ka meunoe keujadian. Lôn pike lôn tamong ideh langsong lôn tamong keunoe lôn neuk istirahat, lôn keuneuk jak jép ubat. Teutapi ka lagée nyoe lah nyang geugalak lé Allah Taala, takdir Allah Taala keupada lôn. Cara meutuah, watée Nabi ka lheueh di Meukah lagée nyan keujadian, geumusyawarah lé Nabi tanyoe ngon para sahabat, hana mungken geutanyoe tapeutimang syariat inoe Meukah. Nyoe keujahatan sudah meurajalela. Nyoe ka abéh ipoh ureuëng macam-macam dum. Geutanyong lé Abu Bakar, "Man ho tajak, ya Rasulullah?" "Neubi idin keu lôn lé ureuëng droeneuh bah lôn ki jak u nanggroe Taif." Neuklik Abu Bakar, neuklik sahabat, "Wahai Rasulullah, bék neujak u Taif. Nyan Taif nyan bingkeng that ureuëng. Hana peue-peue lôn di Taif na syedara lôn. Abu Syik lôn na syedara geuinan Bani Sakaf, Bani Sakif. Bani Sakif nyan keuluwarga Abu Syik lôn. Apa lôn Abu Lahab, gobnyan memang hana sayang keu geutanyoe, beungéh keu geutanyoe. Ho tuoh, kareuna gobnyan syedara geuh ngon para peutinggi nyang na i Taif, ngon Bani Sakif. Kadang-kadang ideungoe haba geutanyoe." Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe biet neupiléh Taif, bék neujak droeneuh, bah kamoe jak mantong ya Rasulullah. Meunyoe ipoh, bék ipoh droeneuh, bah ipoh kamoe mantong." Peue neujaweueb lé Nabi? "Daripada roh darah ureuëng droeneuh, daripada ipoh ureuëng droeneuh, daripada isakiti ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh uroe nyoe hana mangat teungeut, ureuëng droeneuh uroe nyoe hana mangat neuéh, ureuëng droeneuh uroe nyoe payah neuplueng keunoe neuplueng keudeh. Seubeunarnya ureuëng droeneuh hana salah. Keusalahan lagée nyoe teujadi kareuna buet lôn. Kareuna lôn, lôn pakat ureuëng droeneuh. Saya bertanggung jawab terhadap dakwah. Meunyoe ipoh lé awak Taif, bék ipoh awak droen, bah ipoh lôn. Kareuna lôn lah nyang seubeunarnya salah dalam anggapan awaknyan." Han geubi Nabi jak ureuëng laén. Singkat cerita, neuhôi Zaid bin Harisah, aneuk angkat Rasulullah. Nyan pajan keujadian Nabi, ya? Bak thon keu-10 Nabi geuteurimong wahyu. Berarti Nabi geudakwah ka 10 thon di Meukah. Bak buleuen peue Nabi geuteubiet keudeh u Taif? Neutuléh mak, neutuléh bang, ataupun neuingat, Nabi neuteubiet lheueh uroe raya puasa. Lheueh uroe raya puasa, bak buleuen Syawal neujak u Taif. Padum uroe Nabi di Taif? 10 uroe. Geumusom lam lungkiek batée, hana makan, hana minum. Nanggroe Taif leupah leupie bak nanggroe Takengon. Lagée leupie tanyoe uroe nyoe, leupie Taif lom. Kareuna nanggroe nyan nanggroe tingkat tinggi, nanggroe manyang, bukét-bukét bubé raya, bahkan meusagob uroe-uroe malam, inan item timoh bak kayée. Ureuëng Meukah watée nyang kaya-kaya beudôh jak peugét rumoh keudeh u Taif. Pakon? Taif nyan jeuet keu teumpat istirahat. Neubeudôh Nabi geutanyoe teungku kon ngon guda, geujak kon ngon unta, ngon tapak. Lôn ulang sigoe treuk, ngon tapak. Lôn adak sakét lôn malam nyoe, kamoe adak meupeugah hék malam nyoe, kamoe meujak ngon keundaraan, kamoe lingkeue kon kamoe meulangue, na kapai. Putra alasan. Sakét, dubna sakét Nabi. Malée teungoh Rasulullah meunyoe tapeugah tanyoe hék sakét. Hék tabeudôh, hék pulan, hék puléh. Meukeuli éb lheueh geutanyoe. Islam nyoe beungon doktrin, bék-bék peugah lé aneuk lôn hana kuat beuet lé. Hai kuat beuet lôn keudeh bak dayah nyan. Teungku inong kok bingkeng-bingkeng. Meunyoe hana kajak, boja keunoe. Ngon kujok keumpun ye. Keuneuk bi buah dawa keumantan. Nyan baru ayah bibi. Nyan nyoe ayah nyang agam. Tapi meunyoe ayah geujak fitnah gurée nyang tukang seumeubeuet, nyan ayah nyan adak keu Abu Lahab, tapi pikeran na bacut-bacut.